Ngut. Yé, Mélem. Éngkén, Lem, teka mai ka carik? Ngut, kaka sesungguhnya nak sangat prihatin dan miris nolih kehidupan cainé seperti ini, Ngut. Prihatin kénkén, icang kéné njué-njué malakoné, Lem. Né suba cirin gumi Kali Yuga, Kali ngaraning kalu, makané manusa liu kalu-kalu. Wiréh puluné liu madukan, liu mabading. Ya kénkén Mélem ngraosang mabading? Liu mabading. Kayang linggih para déwa né bareng badingan cai. Pah, déwa apa bareng mabading? Yén alih di pangidaran déwata nama sangané to, Ngut, Déwa Wisnu anak malinggih di utara benehné, dadi di selatan jang ci, Ngut. Di selatan dija? Di bukit. Déwa Wisnu apa malinggih di bukit? Garuda Wisnu Kencanané to, yén alih di pangidarané, patutné taruh di utara. Mara nyak pas kénkén ci. Men di utara dija cocokné, Lem? Ya di Buleleng lah gitu misalnya. Kan nyak lebih sesuai dengan konsep agamané raga di Bali. Cai jeg di selatan, jang cai. Di selatan to suba misi patung Déwa Wisnu. Men yén cai makita lantas ngaé patung di utara, patung apa jang ci? Patung Betara Brahma. Aduh, Lem, né suba cirin bungut Mélemé bet sibuk. Lah bakat ban Mélem mengomentari. Awak Mélem dogén suba sing karambang. Nyatanya di bukit itu kan juga termasuk di utara masih to, Lem. Utara apané petan ciné? Ya, di sebelah utara bagi nyamané raga ané ngalih gaé di Australia. Cicing cai, Ngut. Ento suba kayang polon cainé bareng mabading. Maksud Mélemé? Liu anaké berlomba-lomba ngepung jabatan, merebut kedudukan, ngalih prestis untuk sebuah harga diri. Cai jeg lén-lén angkuh malah mabading dadi petani. Kalau hidup akhirnya hanya jadi petani, Ngut, kan sing perlu buin misi masekolah. Ngudiang kéto? Pekerjaan petani itu hanya dilakukan oleh orang-orang yang tidak sekolah atau orang-orang yang sudah tidak produktif lagi, kénkén ci. Bah, yan kéto polon Mélemé ternyata milu maduk tur mabading. Loh, ngudiang kéto raosang ci? Yan kéto satuan Mélemé, Lem, men ngudiang ya di gumi anak ngaé sekolah pertanian? Kan untuk mencetak insan petani yang betul-betul paham tentang pertanian, yang goalnya nanti, Lem, bisa menghasilkan hasil produksi pertanian yang bermutu. Kadén kéto. Ah, sulit kaka ngorta ngajak cai, Ngut. Ané polon sudah mabading. Eh, Ngut, zaman sekarang tidak ada pasarnya, jadi petani itu bisa maju. Petani tentu, Ngut, harus puas jadi objek penderita, hanya bergelut dengan lumpur. Kéngkénang cai kal bisa bahagia tur sugih dengan profesi jadi petani? Lem, justru icang dadi petani, icang merasa lebih menikmati hidup, lebih tenang, lebih rileks, dan lebih santai. Icang merasa lepas bebas, Lem, dari hiruk pikuk politik yang selalu sibuk membangun pencitraan. Maksud cié? Apang kelihatan beginilah, apang kelihatan begitulah, apang kadéné kénélah, apang kadéné kétolah. Hidup icangé bangka amah pencitraan. Berarti kalau ada orang punya jabatan jelek menurut cainé to? Bukannya jelek, Lem. Men? Tapi icang pidi sing nu tertarik. To suba polon cainé mabading, anak liu magarang apang maan dadi wakil rakyat, cai malah masiluman berubah nyemak gaé dadi mamacul. Dija ada nak magarang nagih dadi wakil rakyat, Lem? Aduh, Ngut. Karena cai bas asik ngurusin kacang, kangkung, tabia, padi, dan segala tetek bengeknya to, Ngut. Sampai-sampai cai putus dengan informasi politik segala. Dugas pemilihan umumané suba liwat né, Ngut. Akuda liun calon DPD Baliné ento? Lebih kénkén 22 orang. Dari 22 calon ento, umat iragané dogén 21 orang. Sementara umat lain hanya satu orang dan kursi hanya sedia empat kursi. Kan bagus to, Lem. Bagus apané petan cié? Loh, semakin banyak calon yang muncul, justru semakin bagus, Lem. To ciri semakin banyak pula masyarakat iragané di Bali yang sadar dan ingin bercita-cita memperjuangkan kemajuan Bali di pusat. Biin polon cainé mabading to. Tapi terus orang Melem polon cang mabading. Justru semakin liu calon to, Ngut, justru kenyataannya semakin berdampak buruk bagi iraga. Jadi kéto, karena dengan semakin banyaknya calon muncul, justru umat iragané menjadi terpecah, tidak terfokus. Men yén bagusné menurut Melem engkén? Coba ja, yén ada kursi papat, jeg ajak papat gén umat iraga bang nyalon, jeg mabriuk lantas dukung ajak makejang. Jeg pasti 100% buka papat umat iraga to nyalon to kalolos. Tur biaya bisa ditekan. Calon ané stres ulian sing lolos juga semakin sedikit. Kénkén ci? Sing cara jani né kursi ilang juang timpal. Loh, itu kan justru ané luung, Lem. Apang ngidang juga umat lain ané ada di Bali apang masih terwakili. Bah. Né mara polon cainé seken-seken 180 derajat, mabading ngeliling tunggang-tungging. Ya kénkén mabading? Nyatanya sekarang, nyama Bali ni ragané, Lem. Ada masih lolos dadi DPD di luar daerah Bali. Kénkén Melem? Ento ciri negara ni ragané sudah betul-betul menerapkan kebinekaan. Apa, Ngut? Kebinekaan. Oh. Oh. Bah, yén kéto satuan cainé, Ngut, cocok. Cocok to. Kayang pemilu né buin mimang tiban, bakal orin kaka, apang ngidang umat iragané di Bali, ajak 500 orang lah dadi calon DPD. Apang ada gebyar calon DPD, apang ngidang lebih berkebinekaan hasil nanti. Cang sing bareng, sing urus campur nyaku, cang sanget sing to, Lem. Terserah Melem to. Yang jelas di antara 500 orang itu bukan termasuk icang, Lem. Adi kéto? Icang bertobat. Meng jantuk, Ngut.